Pauchapna nei ka pauchap hiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk ah nangma thupiakte haw zui ah, la chate haw nangma'n ka umna ding ua pha la sak pen pen na mun, nangma biakkhawmna mun in lei puikhawm ta, la min lopi chu a hen la kiang kipâk thu ka gen ahi. Chuleh nangma thupiakte haw zui dingin, nangma'n ka hung kit masia bawl sek un la ti, nangma hetzingna an thiang nêkkhawmnate haw hung nei ding ka hiu a, ka mimal chiat u nangma holimpina doi um tak mai ka chan theina ding un nang in ei panpi chiat in tin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Korinth lekhathot pakhatna, bung 11-na, châng 23 a kipat 26 hung sim masang ka. Korinth lekhathot pakhatna, bung 11, châng 23 a kipat in 26 tiang. La kiang ua ka piak sawn kha Lalpa kipat ka mu ahi. Lalpa Jesu matsak ah um ding jan khan vaithum a la, kipâk thu a gen zaw in a phelsa a, Zia hi ka taksa nangma â ding ah piak chu ahi, lei hetzingnau in zia hi bawl sek un, a ti'n. Zia gual ma chun jan an a nêk zaw in no chu a la, Zia no hi ka thisan ah thuthung thak chu ahi, zia hi la dawn sin ua leh lei hetzingnau in hi sek un, a ti'n. Zia vaithum hi la nêk ua, no a chu la dawn sin ua leh, a hung kit masia ding ah Lalpa thina chu la tâklang uh ahi. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. I Lalpa Jesu Khrista matsak ah um ding jan a ti sese i Bible in a gen chian ma ma ziang a. Khawvel a len lai in a nungzuite haw tawh hun sawt lo kum thum leh a kimvêl a kithua a. Zia kum thum leh a kimvêl a kithua sung uh a hung tawp ding kuan ah chun, i Lalpa Jesu'n a nungzuite haw jan an nêkkhawmpina nei ding a nuam a. Zia hun ah chun ama'n a nungzuite haw sawl a, Hoi tak mun ah siam ding ka hi vem? ti a dot lai un, ama'n, Khua sung ah lut leu chin tuibêl pu khat mi mu'n la tin uh, zia tak chuleh ama chu dong leu chin, malzin in ding, in chung thaveng ma ma zing hung kawkmu intin, zia tak ah chun la bawl ding uh ahi, a ti. Jerusalem pindan chungnung ti in le het in a la um a. Zia hi Lalpa Jesu'n a nungzuite kiang ah a vaithâkte lak ah poimaw ma ma zing ahi. Lei hetzingna ding un, a ti sese a, lei hetzingna un bawl sek un, a ti sese a. I Lalpa Jesu Khrista chun a nungzui mi 12te haw chun ama a nutsia tak ua leh, ka ti chu, Jesu Khrista'n 12te chu a nutsia tak leh, khawvel thilte haw ahiloleh thil chuam chuam ngaituana, buaina, nisin hin khawmat ding dan buainate haw ziak ah Jesu chu hemil thei ahiu ti a he, hetmil ding a nop lo ziakin, lei hetzingna ding un zia hi bawl sek un, ti in thu a la piak ahi. Zia thupiak hi Khristian kiti khawvel ah hin mi a chi tam ma ma ziang u. Khenkhatte haw chun Pathian ni sin ti chu thawkit ni sin leh zia hi a mang u. Khenkhatte haw chun kum khat in khatvei a mang u. Khenkhatte'n tha khat in khatvei a mang u ti chun matdan chuam chuam in a mang u. Ei un i hiu leh chu kum khat in li vei vêl mat sek dingin ngaituana i la nei u. A bang chu hi ziang taleh Khristian Pathian cha khat i hi tâk ziakin, ama hetzingna dingin zia an thiang zonna i ti sek ua, zia pen sacrament hi nen dawn lo le hinleh i hetmil lo ding ahi. Zia i nêk i dawn ni tak chuleh bang a hem i het diak ding a poimaw chu bang a um a, zia chu ama'n a gen ahi diam? Lei hetzingna ding un zia hi bawl sek un, a tina ah hin i het ding ua poimaw chu bang ahi em i ti leh, zia tipa hi, ei sawlpa, lei hetzingna ding un tipa chu kua hem i ti leh Jesu ahi. Jesu chu bang tina hem ti leh hukdampa tina ahi. Hukdampa chun kua hem a hukdam i ti leh kei ka hi ti i het kha a poimaw masa pen ahi. Hukdampa hi, Gehen meidil ah kipat in ei hukdam ah, van gam ah um dingin ei tandok tai ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi ka taksa a ti a gen pen kha vaithum a phelsua, zia ka taksa nang ua ding ah piak chu ahi, ti a gen pen kha Jesu Khrista taksa ngei nangma keima â ding ah hung kipia a, pangailo tak ah a taksate haw kêk ah, maw, liam ah, Rome khawpi ah khun chia unlang, museum ah khun va en leu chin, mi a va ente haw'n lim a hung lâk haw ka en a, lim a hung lâk haw etsak ua, kichia henlang mitma'n va kimu leh chu um tak ahi. Nang le chia unlang va en ta bang le chin u. I Lalpa Jesu Khrista Rome sepaite'n a zep lai u a matchâk haw lim mu dingin a um a. Zia zepnau ah chun thîk halte haw ahiloleh sagu hiamte haw a tuam a, khauhual a heknau ah chun a lak ah chun a hel u. Jesu Khrista taksa chu a zep tak ua leh, a taksa phete haw a tum intin a kai tak ua leh taksa phe leng tha ding, ke tha ding, a khau ah thîk hiamte haw, sagu hiamte haw chun a taksa phe hung tak tha ding ah chun a siam u, a zep u ahi. Zia chu mu dingin a um ahi. Zia chu um ding ahi ziakin a taksa ei â ding ah kipia suknêk ah um ngei ahina hetzingna dingin bawl sek un a ti. Zia bep chu hilo in a ban ah chun, zia no ka thisan ah thuthung thak nang â ding ah pawt chu ahi. Jesu Khrista thisan, Jesu Khrista thisan bep lo ngal gitlo ngaidamna ding a um pua. Jesu Khrista thisan bep lo ngal gitlo sil thiang thei a um lo ahi. La i sa sek ua, ei un i sa mun bêk pua a, unau Thadou kampau mangte'n a sa tam deu sek ua. Ka'n ei huhhing lo ding, ka hling ka mai phit zong leh ka chawnset suak thiang lo ding ti amau'n la'n a nei ua a sa sek ua. Ei un i sak lam he bêk pua. Kap in, pauchap in, kap in mitthi tui luang zut zut ziang leh le, zia mitthi tui luang pen kha i gitlo sil thiang theilo ahi dan a la gen a. I gitlo sil thiang thei chu, zia no ka thisan ah thuthung thak nang â ding ah pawt chu ahi, a ti. Zia Jesu Khrista thisan bep lo ngal chu ei u â ding ah gitlo ngaidamna um lo, vangam tun theina um lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun tuni tâk ah hin sacrament, i Lalpa Jesu Khrista hetzingna ankuang, aman a dungzuite kiang ah a la tiam ankuang nunung a ukpi kha ei un le um ding i hi. Zia na ah chun aman zia bang ding ah bawl un ei ti hem ti leh, lei hetzingna ding un bawl sek un a ti hi ziakin, bang a diam i het ding uh chu tu chun i gen ta. I Lalpa Jesu Khrista a thilmak bawlte, ei u â ding ah kipiaknate haw zosia kha ahi. I gitlona zosia ei tan, ama kisukna beliam ziak ah sukdam ah um, ama liamna ziak ah eite vangam tung thei i hina kha Bible in simkhawm le hin ka nuam a, zia chu simkhawm hitin, i sim zaw tak leh ankuang um khawm dingin kisa hitin. Zia ding ah chun Isai bung 53 hi vak phetdok hitin uh, Bible sawite'n i simkhawm ding un. Isai bung 53 na hi a bung sung vak sim le hin ka nuam a. A pêk ah chun 961na nuai ahi. Pêk 961na nuai ahi. Isai bung 53 sung hi sim dingin kisa hitin uh. Ken châng khatna hung sim ka tin, nang un châng nina hung sim unla, tichun châng 12na hi i bawn ua i simkhawm ding un kisa hitin uh. Ken châng khatna hung sim ka tin, nang un châng nina hung sim unla. Ka thugen sawn uh kua'n a taksang um? Chuleh kuate kiang in Lalpa khutban chu tâklat in a um em? Ama chu tâk thaizing no geh, zung phadok ah hung khang dok puai dingin, va etna ding ah mêl lat dan chuam ding leh, za-umna a nei pua'n, doichuam ahina ding ah mêl put dan chuam le a nei puai. Mite musit leh pampai in a la um ta'n, mi lungngai leh natna dim ahi. Kuama'n a mit lem ua le a mu tâk lo leh a musit uh ahi. Tichun eihaw'n le bangma i la ngai puau hi. Ama chun i vei zosia leh i natna zosiau a la ta'n, ahinla eihaw'n Pathian in a zep, a vokpai ah tuak gual in ngai un. Himaleh, eihaw bawlkhialna ziak ah hiliam ah um leh i dukdak lona ziak ua vok thidup ah um ahi ngal a, ama gawtna thok ziak ah eihaw sukdam ah um in, ama kivok thidupna ziak ah sukdam ah um i hi ngal un. I leng un belam gual in i la vâk mang zo tau a, eimau nopna lam chiat in i la vâk mang zo tau hi. Himaleh, Lalpa'n i leng haw dukdak lona zosia chu ama chung in a la tai. Ama chu tawden ah um in, sukgenthei in a um ta'n; maleh kam khat ziang inle a dawnhu puai. Belam thalup ding a kai gual un, belam a mul mêtna a kidaw hiat hiat gual un kam khat ziang le a gen puai. Thudik a vaihawm lona ziakin pampai in a la um tai. A tunung thu ding kua'n a gelsa am? Mihingte kam ah kipat sukmangthai in a um ta'n, ka mipite bawlkhialna ziakin ama chu khethiam a um ahi. Aman kuama thuk lo in, a kam ah zuau thu genlo maleh, mi nunsiate tawh vuikhawm in a um in, mihausa thân ah vui in a um hi. Himaleh, ama thokgimna chu Lalpa nung lam ahi. A hinna chu gitlo thoina ding ah la hun bawl phat leh, a suan leh pâkte hun mu ta'n tin, a damsung nite chu i saupiak um hi ta'n a. Ama jal in Lalpa nung lam chu suklut in um ta'n a. A thokgimna kipat in vâk mu'n a, a hetna ziakin lungkimna nei ta'n a. Mi diktat ka nasêmpa chun mi tamtak diktatsak intin, a dukdak lonau zosia aman a paw ta'n a. Simkhawm tiu, 12. Ziaziakchun, miliante chantum chu piak ka tin, gâlhatte tawh a gâl lâk thilte chu kihawm ta'n au. Aman a hinkhua thi phal in a la kipedok ta'n, thilbawlkhialte lak ah simkhawm in a la um ta ngal a. Mi tamtakte gitlona chu pua'n, migilote â ding ah dotpiak in a pang nalai sek hi. Zia hi ahi i het zing ding uh a doi chu. Jesu Khrista hi Pathian chapa ahi hilele, khawvel ah a hung pian a hin, hoina chuam, vakna chuam, mite'n a vak et mai ua leh, ama hi doi umna e, ngai umna e, doi chuam um mawngmawng a lam e ti a et la chuamna ding a nei puai a ti chu. Hina chuam bik, khawvel mi kilatna dan ah khan hina chuam bik a nei puai. Ama chu tânggo châk ah thaichi no kek a zung thadok ah hung khangdok gual hi'ntin a ti. Tânggo châk ah thaichi no kek a zung thadok ah hung khangdok gual hi'ntin a ti. Bang ziak ahi diam? Khawvel ah hin leipêk a lian ma ma zing a, thingnote ke theina ding, thing hoi tak tak a, sâng tak tak a, kilawm tak a ke theina ding mun a tam. Hilele tânggo châk khel a hung kek kiti chu bang a genna hi, bang ziak ahi? Thing vangpha tak ahi tina hi oi. I Lalpa Jesu Khrista a hung piang a, a hung pian ah chun dan a khan Sunday school naupangte le hung gen tau a. Naupang Jesu tha gua chu kua hem? Lal Herod ahi. A piang piang ah chun tha dingin, a pianna dingin le in a nei pua, gan piakna'n a piang. A pian zaw chun le lungmuang tak in, zia gan piakna chun le lungmuang tak in, nuam tak in a um pua, tha dingin lengpa'n a hawl a, a jam ngal uh ahi. Tânggo châk ah thingno kek, i Lalpa Jesu Khrista a tekhinna a la gen, ziate haw ziak chu ahi. Vak et la chuamna ding, doi chuamna ding mêl putna chuam leh a nei puai. Mite musit leh pampai in a la um ta'n, mi lungngai leh natna dim ahi. I Lalpa Jesu Khrista mite'n a ngai pua. Herod bangin chu kei sâng ah thunei zaw ding, kei ei do thei ding hi kha'n a, ti'n a muda pai a. Ahiloleh Juda hotute haw chun lal thak hung, lal thak ahiloleh Judate â ding ah hotu thak hung um ding chu a doi pua, Pharisaite haw'n a doi pua. A ngai pua kha i het uh ahi. A musit ua, a pampai uh. Zia pau a nang leh kei â ding ah thok ding zan vang vang ah khan maw, musit ah a um dan dan chu, a ngeiphelepte bet piak uh, a chil uh haw a sêk khum uh, kua hem chil sêk chu, kua hem a hung beng chu, a ti. A musit dan uh chu zia gual chu helo ahi. A he. Gethsemane huan a mat gual lai uh khan kua hem la hawl u a ti leh, Nazareth Jesu ahi a ti leh, kei ka hi a ti mai mai leh le mipite kilik zing ahiu. A mat gualte kilik zing ahiu. A leh, a mat u, a soisak lai u chu, a bengtute, a mai a chil sêkte chu a helo ahi ti. Suapite haw, ama ahina chu pawtdok hen lang, kei ka hi a zing sin u leh kei ka hi ti hen lang kilik zel ta leu, nang leh kei ei tandok lo ding ahi ziakin, nang leh kei hepina ziakin, nang leh kei â ding ah gitlo man pe ding ahi ziakin, bangmacha gen pua, belam tha ding ahi a. Thit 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 gual in, a mul mêttu âng ah kidaw het het gual in a kidaw ti chu, zia chu bang ziak? Nang leh kei ziak ahi. Ei hepina ziak ahi. Zia chu ahi, lei het dingna ding un zia hi bawl sek un a ti, i het ding uh a doi chu zia chu ahi. Aman zia tiang ah chu ei hepi a, nang bang tiang in la hepi em? Chang 4-na chu, ama chun i hivei zosiau leh i natnau zosia a pawt a, ahinla eihaw'n Pathian zep a vok pai gual in i ngai un. I hivei siau zosia, i natnau zosia, gawtmun kihen meidil chiana ding ah hivei sia zosia, gitlo natna i neite haw zosia aman a pawt a, cross sung in zaw ahi tai. Nang leh kei gitlo man a pe zo tai. Ziaziak ah chun chang 5-na chun, himaleh eihaw bawlkhialna ziak ah hiliam ah um leh i tukdaklona ziak ua vok thidup ah um ahi ngal a, ama gawtna thok ziak ah eihaw sukdam ah um in, ama kivok thidupna ziak ah sukdam ah um i hi ngal un. Hung um ding la hiu le, i hi ngal un, a ti ta hi. Suapite haw, nang gitlona ziak ah gawtmun la chiana ding ah, la gitlo man thina la piak dingte haw zosia Jesu Khrista'n a piak tâk ziakin, zia piak ni ah chun la hi ngal un, la hi tai, nang a piak ahi tai, ngaidam la hi tai ti a genna ahi. Zia chu ahi, lei hetna ding un bawl sek un ahi. A taksa a phelsua, ne vaithum a phelsua, zia hi ka taksa, ne un nang ua ding a piak. Zia no hi thuthung thak, ka thisan a thuthung thak, mi tamtak ngaidamna ding a ti, nang leh kei â ding ahi. Vok thidup ah um gawtna, a kivokna thidupte ziak ah sukdam ah um i hiu ti kha i het ding un a doi ahi. Chang 5-na chun, i leng un belam gual in i vâk mang zo tau a, eima umna lam chiat in i vâk mang zo tau hi. Himaleh Lalpa'n i leng uh dukdaklona zosia chu ama chung in a na tai. Migilo, eihaw hatna Pa Pathian kiang lam kile kit thei talote hi lai in, Pa Pathian, Jehova Pathian in la gitlona zosia, ka gitlona zosia la, a leng in ka la gitlona sate zosia leh Bible en leu chin, Bible zosia, Bible pumpi, ka Bible pumpi chu zia hi. Ka phetna sa um a, ka phetna lai tak um a, ka phet ding le um nalai um a. A leng in zia un, la gitlona zosia, ka gitlona zosia Jehova'n a la, Jesu Khrista chung in a na tai. Zia chu ahi, lei het dingna ding un bawl sek un a ti, i het ding ua doi chu zia chu ahi. La gitlo man, ka gitlo man a pe tai, a paw tai ti i hetmil lo ding ahi. Tam tak mai gen ding a um to a, nang leh kei â ding a thoknate a thupi dan i hetmil lo ding doi um ma ma zing. Migilote lak ah simkhawm in a um a, ama kam ah chun gitlona himhim, zuau thu himhim gen lo maleh, migilote lak ah sim in a um a, migilote thi in mêlsa tak in cross in a thi. Kua ziak a hem? Nang leh kei ziak ahi. Zia chu ahi, he zing un ei ti i het ding ua doi chu. Ka nasêmpa chun mi tam tak diktaksak intin, a dukdak lonau zosia ama'n a paw ta'n a ti. Pa Pathian nasêm ding a, ei sawlpa nasêm ding a ti kha Jesu Khrista. Pa Pathian nasêm ding hung pa Jesu Khrista chun nang leh kei a thina ah chun diktat in ei siam ahi. Ziaziakchun miliante chantum chu piang ka tin, gâlhatte tawh a gâllâk thilte chu kikhawm ta'n a, ama'n hinkhua thi phal in a la kipedok ta'n, thilbawlkhialte lak ah simkhawm in a la um ta ngal a. Mi tamtakte gitlona chu pua'n migilote â ding ah dot piak in a pang nalai sek hi. I gitlo man uh a pia, a thi, vuiliam in a um a, a tho kit tai, thiam i channa ding un a tho kit tai. Zia thawkit nung ah chun bang a bawl em i ti ahileh, nang leh kei â dingin Pa changlam in dot piak in a la um nalai ahi ti. Zia chu ahi, he zing un ei ti i het ding uh a doi pen chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuzan hin i Lalpa Jesu Khrista nungzuite kiang ah thu vaithâk, zia chu nang leh kei leh ama nungzui i hi tâk ziak ua, ei uh kiang ah ei vaithâk, i bawl sek ding uh ei piak chu bawl ding i hi a, i lungthim chiat un, aw, ahi na e, Pa Pathian in ei hepina ziak ah chapa hung sawl Jesu Khrista'n zia tiang ah hi thuak ahi maw? Zia tiang ah thuak hi bang ziak a hem? Kei gitlona ziak ahi ti i het. Ziak ah gitlonate haw chu ei ngaidam ahi. A taksa vaithum a phelsua nang leh kei â ding ah piak ahina, no thisan thuthung thak. Thuthung lian chu bang a hem? Thisan ah thuthung no, zia no hi ka thisan ah thuthung thak chu ahi, a ti sese a. Thuthung lui a kha bang a hem? Bawl u, la bawl u leh malsawm di. Bawl u, la bawl u leh hing di. Tuni'n thuthung thak hepina la bawl ding a doi hi, la bawl zaw lo tâk inle a hung nusia puai, a hung hepi. Thuthung thak ahi. Chanchinpha Johan ziak ah khun Jesu'n thuthung thak ei piak chu bang a hem? Kihepi tua chiat un ti maw. Zia ding ah chun ei piak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A bang chu hitaleh, tuzan hun ah hin i Lalpa Jesu Khrista'n ei vaithâk, lei het zingna ding un bawl sek un a ti i het zing ding uh i gen tau he zing kawm in, eimau â ding ah hung kipiakna a thupi dan geldok thak in, ama â ding ah eite haw le kipedok thei dingin i kisingsa ding ahi. Ziak ah chun lunggil tak in pauchap kawm in pan lai. Maw, lunggil tak in pauchap kawm in zia an hi i ne khawm, i dawn khawm ding ahi. Zia hi ei hawmpiak dingin i upa tawh i local chairman kithuapi dingin hung chial ing ka tin, amaute ni hung hen lang, i hung hawkdaw piak leu kipâk um in e. La kiang ua ka piak sawn kha Lalpa kipat ka mu, Lalpa Jesu matsak a um ding zan ah khan vaithum a la, kipâk thu gen zaw in a phelsua, zia hi ka taksa nang ua ding ah piak chu ahi, lei het zingnau in zia hi bawl sek un, a ti. Jerusalem pindan chungnung ah a nêk lai u chun maw, khat hung gen nalai ing ka aw. Jesu'n a nungzuite kiang a hawm ah chun, La lak ua pakhat in ei matsak ding la hiu. Mihing Chapa hi vang chu matsak a um ding ma hi ahinla, zia matsaktu chu a chung ah gik hi. Ama chu a la piang lo hileh ama dingin phazaw na, a ti hial ahi. Ziaziak ah chun a nungzui hi, zan a nan kuang uppi le hi. Ahi vang ama matsaktu, ahiloleh ama hephalo, ama ei tatna dan ah lei het zingna ding un bawl un a ti ei tatna mu chian lo, he chian lo i um khâk ding lau ma ma i hiu ahi. Zia chu i um lo ding ahi. Jesu Khrista ei u â ding ah kipiakna geldok thak tak in zia hi i ne i dawn ding uh ahi. Zia ding ah chun vaithum Jesu Khrista taksa etsakna vaithum i upa'n lantin ei malsawmna ei dot piak intin, ei hung hawm piak intin i nêk khawm ding uh ahi, kingak hitiu. I upa, hun pi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Lalpa'n ei hawmpi intin, i kingâk ding uh ahi, i nêkkhawm ding uh ahi. I Bible in Korinth hotkhat bung 11na, châng 23 pat ka i sim ahileh, la kiang ua ka piak sawn kha Lalpa kipat ka mu ahi. Tuni i thilbawl ding hi Lalpa'n ei thupiak i bawl ding uh ahi. Lalpa Jesu matsak a um ding zan ah khan vaithum a la, kipâk thu a gen zaw in a phelsua, zia hi ka taksa nang ua ding ah piak chu ahi, lei hetzingna un zia hi bawl sek un, a ti. Zia lei hetzingnau ah a ti i het ding chu Jesu Khrista nangma â ding leh keima â ding a taksate liam ah um, kaithâk ah um, ama tawh taksa khen ah um ahi ti tiu i hetthiam sêm ding uh. Zia gual tak ah chu ei ua â ding ah i gitlo man uh a piakna i geldawnau i let doi um ahi. Ei hepina a let dan, a thupi dan i hetnau i geldawnau ahi ding doi um ahi. Mi khenkhatte chun zia hi Jesu Khrista taksa tak tak hung hi, zia grep tui hile Jesu Khrista thisan tak tak hung hi, a ti a, a tak tak pen kha hilo in, Jesu Khrista'n le grep tui ka thisan a ti etsakna a gen kha ahi ziakin, zia kha chia vâl lo dingin, ei hepina ah a thokna, a kipiakna tiang i geldawna kha a doi pen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. La kiang ua ka piak sawn kha Lalpa kipat ka mu ahi. Lalpa Jesu matsak a um ding zan a ti sese a, lunggim ma ma zing ahi. Zia zan hin lunggim ma ma zing ahi. Zia na chun a nungzuite tawh nêkkhawmna ding ah chun ama taksa ngei amau â ding ah kipe ding ahina etsakna dingin, zia hi ka taksa, kipâk thu a gen zaw in a phelsua, zia hi ka taksa nang â ding ah piak chu ahi, lei hetzingnau in zia hi bawl sek un, a ti, a ti. Zia chun a neu ahi. Zia khan Jesu Khrista ei â ding ah kipiakna, zia gual tiang ahi nang leh kei â ding ah a hung kipiakna, a taksa zia le liam ah sukkhen ah um ah ei hung tan ahi ti i geldawna dingin zia hi i nekhawm ding uh ahi. Ahile Jesu Khrista kipâk thu a gen zaw in a phelsua, zia hi ka taksa nang â ding ah piak chu ahi, lei hetzingnau in zia hi bawl sek un, a ti. I Lalpa Jesu Khrista ei hepina, ei â ding ah kipiakna i geldaw zingna ding un vak nekhawm tai tiu le. Zia gual ma chun zan a nêk zawm in no chu a la, zia no hi ka thisan ah thuthung thak chu ahi, zia hi la dawn sin ua leh lei hetzingnau in hi sek un, a ti. Grep tui a nungzuite kiang ah a hawm a, a dawn ding un. Zia grep tui chu Jesu Khrista thisan, mi tam tak hukdamna ding ah piak ei â ding ah thuthung thak ahi ti a la gen a, zia chule dawn khawm ding hi. Local chairman in ei dotpiak intin, malsawmna ei dotpiak intin, aman hawm intin, i kingâk ding uh ahi, i dawn khawm kit ding uh ahi. Ka gitlonate haw zosia ei ngaidam ah, kumtuang a ei tandok tu lei ahi. Amen. Zia gual ma chun zan a nêk zo in no chu a la, zia no hi ka taksa thisan ah thuthung thak chu ahi, zia hi la dawn sin ua leh lei hetzingnau in hi sek un, a ti. Jesu Khrista cross ah kilden a um lai a khan, a nâk cheichan a sutpiak ua, zia khan bang a pawt em? Tui leh thisan kihel a hung pawt ahi. A khut thi kil lianpi a kil lai ua khan thisan a luang a, a keng thi kil lianpi a kil lai ua khan thisan a luang a, a taksa zepnaute ua khan thisan a luang ahi. Zia Jesu Khrista thisan chun i gitlote a sil thiang, i gitlonateu ngaidamna i chang thei uh ahi. I Bible in thisan pawt lo in ngaidamna a um puai a ti. Nang leh kei ngaidam i hi theina ding ah chun Jesu Khrista thisan pawt ahi. Jesu Khrista thisan luang ahi ti hetzingna in i dawn ding uh ahi. Kingak hitin uh. La kiang ua ka piak sawn kha Lalpa kipat ka mu, Lalpa Jesu matsak a um ding zan khan vaithum a la, kipâk thu a gen zaw in a phelsua, Zia hi ka taksa nang â ding ah piak chu ahi, ei het zing nau in zia hi bawl sek un, a ti'n. Zia gual ma chun jan a nêk zaw in no chu a la, Zia no hi ka thisan ah thuthung thak chu ahi. Zia hi la dawn sin ua leh lei het zing nau in hi sek un, a ti, a ti. Jesu Khrista ei u â ding ah kipiakna, ei u ei tan ding ah a thisan a hung luang ahina, la'n lei sa sek u. Zia la i sak sek uh Jesu thisan go luang lo ngal, kinepna dang him ka nei puai ti la i sak sek ahiloleh a dang dangte haw kha i geldawna un i dawn ding uh ahi. Chuleh châng 26na chun, Zia vaithum i la nêk ua, no chu la dawn sin ua leh a hung kit masia ding ah Lalpa thina chu la tâklang uh ahi, a ti. Zia i nêk theinau, i dawn theinau i etsak hi chu Jesu Khrista chu a hung kit nai ta di puai. Nang leh kei ei pui dingin ama a hung nai puai ti i hetmil lo ding ahi. Ama eihaw ei pui ding a hung kit ding ahi ti le i hetmil lo ding ahi. Zia gual ma chun jan a nêk zo in no chu a la, Zia no hi ka thisan ah thuthung thak chu ahi. Zia hi la dawn sin ua leh lei het zing nau in hi sek un, a ti. Lalpa Jesu Khrista'n ei tan, ama thisan ei â ding ei gitlo sil thiang in hung luang ahi ti i het zing nau un dawn khawm chiat hitiu le, dawn tai tiu. A chang ding ah kilawm, a chang kha lo i um e? Lo maw? I um lo leh kipâk um a, hi chu hintin, Pathian chawihoina la khat sa khawm hitin uh, i sak zaw tak ua leh, i leng tak un pauchap khawmna nei hitin uh, Pathian kiang kilatna thak nei hitin uh, chuleh i maban program i neite haw kha le pauchapna hei tin uh, a chaina keima'n hung mang theng ka tin, zia chu kikhop khenna le hung hi ngal ding ahi. Pathian chawihoina la khat dingin sa khawm hitiu a. Zia tawhbang a lungngai sûmpi zing chu, ka Lal thavai in a hung thumsan. Aw nanghaw Jerusalemte haw, zosia a hi dam piak kha lam. A lungsiatna hemil bei kiu un. Pitu, Pa giltu ka ma he Pa, tuni tak ah nangma thupiak lei het zingna un bawl sek un ti ah an tiam chonna ka nei tiu, la min lopi chu a hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia an thei ei hoppi ka pu chu mu ka upa pu ahi, chairman pau ahi, nangma'n damna hisêlna pha amau pui a, la kochuamte taksa leh thagau ah vâk va zing thei ding nang in amau hung pui ding nangma mapuina ka dot piak uh ahi. Chuleh he Pa, la chate hung taikhawm ah tu zan ah nangma'n la thupiak, nangma het zingna ding ah nangma taksa het zingna vaithum nete leh nangma lei tatna thisan gêllaw theina ding ah grep tui dawnte haw zosia taksa leh thagau in nangma'n ei sudam ah ei suhat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Tichun nangma het zing ah hinkhua mang ah nangma min lopi chawisângtu hi thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don uh ahi. He Pa, la chate haw'n a ban ah hin program tamtak mai ka nei sua, ka programte haw chu he Pa, nilai ni programte haw ahiloleh Ginni programte haw, Sunday School Unionte haw'n program ahiloleh Advent Christmas program kitite haw ka nei zui, zia programte haw zosia chu nangma'n ei hetpi matpi inlang, malsawmna tamtak mai mite'n a donnau leh la min lopi chawisânna program hi dingin nang in ei hetpi chiat dingin nangma ka chial kit bawk uh ahi. Ei subuai thei thil chuam chuamte haw pat a nangma'n ei veng him dingin nangma khut in ka hun kolsak kit bawk uh ahi. He Pa, la chate tu zan a hung taikhawm theilo, sepna ziak ah ka lak ua um theilo le um u, nangma'n amaute haw umpi inlang, damna hisêlna phate tawh nangma geldok zing hinkhua mang thei ding nang in amau pui dingin nangma mapuina ka dot piak kit bawk uh ahi. Thil hoilo, thil phalo patte veng bik dingin nangma khut in ka hun kolsak kit bawk uh ahi. Zilna ziak ah ka lak ua um theilote haw le nangma'n umpi a, he Pa, zilnate haw lawting ah vangphatna chang thei ding nang in amau pui dingin nangma mapuina ka dot piak kit bawk uh ahi. Chuleh zia tak ah um zillaite haw nangma'n kithuapi ah panpi a, a zilnate haw gunchu leh thanuam tak mai hung zil ah lawting thei ding nang in amau pui dingin nangma mapuina ka dot piak uh ahi. Sepna hawl zing laite haw leh a sêm zing laite haw nangma'n umpi a, ginum tak mai sêm laite haw'n sêm to zel thei ding nang in amau hung pui intin leh, a hawl zing laite haw le nangma'n sepna kilawm, khawvel ah ka um sung ua ka kihinsua theina ding ua sum leh pai law theina lampi nangma'n siampiak dingin la panpina ka dot piak kit bawk uh ahi. He Pa, ka chung ua la pha, la kiang ah kipâk thu gen kawm in, nangma geldok zing hinkhua mang to zel thei dingin ka mau ei pui intin, nangma mapuina doi tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen.